Praise the Lord, na imbag nga bigat kada kay amin ay ating nga kabsat kin Kristo at timanan nga nadanon dayting aldaw iti Domingo tapos iti kasta mabalin tayong adalan iti sa uni Apo Dios ket agyaman tayo launay ta iti Dios ket pudno nga naimbag kadagiti iti bibiyag tumunggal maysa kanya tayo ket uray anyaman dagiti paspasamak adumteng iti panagbiag tayo ket addalat ni Apo Dios ket agu work kang runaan na ket iti sao ni Apo Dios mabalinan tayo nga adalan iti isu amin nga gundaway ket thank you Lord ta uray pay kadagitoy nga wagas ket mabalin tayo nga adalan iti sao iti Apo babon iti media ministry ket may pablaklat tayo iti sao ni Apo Dios. Amen. So dawatek iti tumunggal maysa kanyayo ay iti nga kakabsat nga dumngeg tayo nga nasayaat iti sao iti Apo ket ammok na nyaman dagiti revelations ni Apo Dios nga dumanon kada kayo kakabsat iti daytoy nga aldaw iti bayaten kay panagdengeg panagbuya ket nyaman dagiti banag nga ma-reveal kadagiti pampanunot yo ket sumukisok kadagiti kaunggan dagiti puspuso yo ket ammo nga iti Espiritu Santo isu iti agtrabaho. So before tayong magpan iti pandakai deliver iti sao ni Apo Dios kun pandakai warwar dagiti points nga importante nga masapol nga maawatan tayo dawatek man pa iti tumunggal maysa nga kararag tayo iti pagpiitla nga kanito. Amen. So let us pray. Father God in heaven, O Lord God, agyaman kami unay iti kinaimbag mo kada kami, madaydayaw ka, ti kami mananawa po Diyos nga at pakumbaba iti matang mo, dawatin mi Lord God, ti panakipagkadam kada kami, tin kan panagadal kadagiti saom kita mo kuha po Diyos iti Espiritu Santo isu ama itag work out iti biag tumunggal maysa uwa po Diyos nga agbuy-buya ken agdingdengag ti daytoy nga gundaway makipagkadda ka kadakwada uwa po Diyos tinmot na Espiritu wan nga panakaawat kadakwada wenno amang ni santuan gaputa mo nga work out ka iti biag iti siya sinuman nga dumngeg ken umawat kadagiti saom gipuna dawatek ken kaama nagtrabaho ka kadagito niya kakabsat. The Lord God, babaan mo't laeng o Apo, iti panakabalin mo Lord God, ipariknam kadakwada o Apo Diyos, iti presensyam, iti kadam kadakwada mga nailangitan. Once again, aging gana iti malipalpas, dahito o Apo Diyos nga, ingkam aramidan, panagadal kadagiti saom, ama, amo ko Lord God nga makipagkaadda ka. Thank you once again in the name of Jesus Christ. We ask and pray. Amen. Praise the Lord. So, iti title nga kahit kung pagitungtungan manan, kanya yung iti nga kabsat, iti dayto nga aldaw. Kahit is dayto isa saritaan iti Biblia nga maisarita ijay English translation nga kastoy. Great Tribulation Biblical Analysis. So if you notice, my dear brothers and sisters, that I always inserting the word biblical apay when gaputawan nga minti sa bali nga source iti panagadal tayo no reference nga usarin tayo no saan nga iti Biblia mismo. Amen. So ni Apo Dios at timtibot kadatay amin kadagiti namati saan nga namati kadagiti so amin nga tao nga maadaan iti interest, adaan iti interest sa agadal kadagiti sa una, oray pa kadagiti taong awan ti interest nang agadal ti sa una ni Apo Dios. Ket ni Apo Dios kayat nga mga ganda dagitoy isat gapuna nga kakabsat, ano kabsat nga agbuy-buya kinagdingdingeg, amok nga da interest mo nga agbuya. Ada kayat ti Apo nga ibagakin ka ti daytoy nga gundaway kat sa pala kumata maawatam. May panggap iti daytoy Great Tribulation. Amen. So, praise God. Mapantayo nga rod ayat nga kakabsat iti kang runa iti references nga nakaadawan iti title topic tayo iti daytoy nga Domingo. So, Matthew chapter 24 verse 21 and Daniel chapter 9 verse 27 kan kadagiti pay daduma nga cross references nga may sarita inton damdama during the
course of our discussions, may saritong to pwede iti cross-reference later on. Pero iti the main nga reference nga nangalaan tayo, title tayo nga Great Tribulation is found in the book of Matthew chapter 24 verse 21 and the book of Daniel chapter 9 verse 27. So the main reason or purpose of this study, my dear brothers and sisters, is to give us a very simple but essential information about Great Tribulation. Kat iti tools nga rod nga usarin tayo, tapno iti kasta may scrutinize tayo nga nasayaat. Dayjay sa saritaan iti title tayo. Kat isu dayjay 5 W's and 1 H. Wano may isarita iti other term, the 6 cardinal questions. So 5 W's and 1 H. As I have told you a while ago that our reference is the Bible itself. So han nga secular books tinagalaan tayo kadagitoy. Kas ano tayo nga explain iti Great Tribulation. Okay? So praise the Lord. Amo kakabsat nga tumunggal may sa kanya tayo. Kaya taadon tamo tayo maipanggap iti Great Tribulation. So nalabit na nadengagyo kalagiti daduma pa yun nga papastor nga napnapanan nyo nakiat atindaran nyo uno iti mismo nga church nga ayan nyo nangiganyon daytoy ever since nga da kayo kat ubing uno aging gana itahan na taangan kayo paulit-ulit nga magaganyo dito so nga Great Tribulation nga miti dito nga gundaway. Let me again repeat and will remind you about the information nga sarasaritaan dito Great Tribulation. Amen. So amok nga agdingag kayo nga nasayaat. So praise God. Number 1 question. Tagmitikas ta may lawlawag tayo yung title nga Great Tribulation. Of course, kinanak ito tay. We will be using the 5 W's and 1 H's. So number 1 question is the what question. Anya. So dayjay, iti Ilocano na anya. So dayto nga saludsod. What question? Kat iso dayto iti usaran tayo tapno makita tayo iti kaipapanan ti Great Tribulation. No kas ano nga naideskribar kanu anya dagiti synonymous terms daytoy sa nga tribulation. And so number 1, under what question nga kitaan tayo isu ti meaning iti tribulation. Okay? From the Greek word lipsis, which means pressure, affliction, anguish. Ilocano tayo dagitoy panakapilit addanto panakapilit iti dayjay tiempo ti tribulation, affliction panagsagaba, anguish panakaparparigat, sufferings panakaidadanas ken riribok. Daytoy iti meaning iti tribulation based iti Greek term nga lipsis. And so, nakita tayo iti Greek original term di sa nga tribulation. And then next description. Kas ano ti panangideskribar iti Biblia? Iti daytoy sa nga Great Tribulation. Okay? Iti reference no mausar kakabsat. Tapno maideskribar. Although adu pa iti Bible verses, pero may salaing tingnalakon. Tapno iti kasta kaya mas ma-inshorten tayo iti time. Amen? So, description or picture. Picture dito yung Great Tribulation. Diya Ilocano term, mas nalawlawag. Di pa nakaisaray ka na sa chay. So, basa NIV version. Takadigita nga aldaw, na karon to nga adayo tirigat ngem itenyaman ang napasamak manipod panakaparaswa ti lubong. Agingga kadagitoy nga aldaw. So take note of the word nakarkaron to nga adayo. So panunutan tayo in application
ijay comparative adjectives nga great, greater, greatest. So the word no analyzean tayo nga nasaya at nakarkaron to nga dayo. So no kas ano nga rod itirigat nga napasaran dagiti tattao manipod pan nakaparaswa itilubong aging gana kadagiti ngal aldaw. Mas nakarkaron to pay greatest. Greater, greatest. So nakarkaron to pay. No kas ano kakaro tata, nakarkaro, kakaruan. No, i-base tayo yung comparative adjectives. Great, greater, greatest. Nakarkaron to pay nga adayo. Ilocano, nakarkaro nga adayo. Kas pangarigan ko matatagat 3 times, no kas ano tika, karigat tika sa saad tata. Kunamon nga, hamo nga may explain, no kas anto ti karigat na iti dayjay nga tiyempo, aldaw iti tribulation. So maawatan tayon, no kas ano nga indescribar ti Bible, nakarkaron tupay. Iti rigat nga sagapaan, panakapilit, panagsagapa, panakaidadanes, riribok nga mapasamak, ijay tribulation period. So dayjay naala tayon, no kas ano nga na-i-describar. Matthew chapter 24 verse 21a. Okay, next, synonymous terms. Under what question? What is the synonyms of the word tribulation? So, in the book of Daniel chapter 24 to 27, specifically in verse 27, makita tayo sa dyan nga 7 years. So dito'y makita tayo no kas ano ti panaka-i-describe the length or duration of time. Dayjay makuna nga tribulation period, 7 years. So anya pay, wrath of God, synonyms of tribulation. Actually dagitoy paspasamak ijay period iti tribulation. At the time of tribulation period, so dagitoy dagiti mapasamak description. Akas maisarita yay word nga great tribulation dagiti descriptions dagiti paspasamak. Although dagiti kat synonymous terms, ibig sabihin similar di sa nga tribulation. So diyan gets tayo yung point. Ay 7 years. Dito'y 7 years nga tribulation period. Dito'y may parukpok tipong to ti Diyos. Anya pay, Daniel chapter 12 verse 1, Luke chapter 21 verse 23, anyat ko na nasadyay, nakaro apa nagsagaba. Anya pay, abomination of desolation, na indaklan nga pan nakadadaol, Matthew 24:15 and Daniel chapter 9:27. Time of trouble, tiyempo tiriribok, Daniel chapter 12 verse 1. Nyapay, nakabutbuteng nga aldaw, uno, panakaparigat to dagiti tattao ti Dios. Asin nasasarita, nasadya nga tattao niya, Apo Diyos, dagiti Jew people. Actually, Jeremiah chapter 30 verse 7 is a prophetic word. Dito mapasamak to. Anya iti tiyempo nga paka-accomplishon dito nga padto. Ijay panawon iti great tribulation. And even so, hour of temptation or to fall on the world. In Revelation chapter 3 verse 10, is dito iti tiyempo nga pakasuutan dagiti suamin nga tattao nga sumrek ijay great tribulation. Okay, gets tayo yung point. Okay, another. Nalpas tayo niti first question, the what question, the meaning, the description, the synonymous terms. Nakita tayo dagitoy nga talo under what question, and then number 2 question iso daytoy
why question. The title, Great Tribulation, Biblical Analysis. Nakita tayon, ti what? Anya daytoy. And then, why? So, dayto nga saludsod why question, kat adda dagiti banag nga kitaan tayo. Umununa, nga saludsod ditoy, under why question, why does Great Tribulation comes? Apay, aya nga mapasamak ti Great Tribulation. Itid ko ti very simple answer. My dear brothers and sisters, number one, gaputa, naipadto. No, kung tayo nga naipadto, masapul nga mapasamak. It will come to pass because God says this. No, inbaga ti Apo, inbaga na. So, mapatungpal, may patungpal nga may patungpal. Daytoy iti prophecy uno padto. So, tribulation period was prophesied by the prophets, the Old Testament. Even so, our Lord Jesus Christ foretold that. Matthew chapter 24 verse 15 and Matthew chapter 24 verse 21. Isu mismo imbagana nga mapasamak iti Great Tribulation. So it was prophesied. Mapasamak ket mapasamak. Iti Matthew 24 verse 21 maisaad to tinakabutbuteng nga mangdadael. A vision which is accomplished in the book of Revelation. So daytoy tin na vision na sermatan ni Daniel. Ket kas kinunakon prophetic book ti Daniel. No basaan nyo di chapter 8, 9, and 12. Makita tayo sa jay kang ronain ni verse 9 and or chapter 9 and chapter 12 iti the book of Daniel. Nakita tayo sa jay sarsarita na all about Great Tribulation nga mapasamak. So, number one, why does Great Tribulation comes? It was prophesied. It will come to pass once it is prophesied. Once nga prophesied daytoy, masapul nga mapasamak ket mapasamak. And then number two, reason why this Great Tribulation comes. Because it's God's vengeance against sin, disobedience, and unbelief. So, no analyzen tayo nga nasaya at basaan tayo iti Biblia from the time that God created man in His own image and then the fall of man. And then after the fall of man, nagtultuloy ti basol. Basol from generation to generation, nagbasbasol di tao. Gat ni Apo Diyos, nakikat katungtong matkarigiti tao. Babaw iti panang dusa, panang saplit, pestilences, uno ti tigra, dagiti napaspasamak, makisasao ti Apo. Ngam kaskas di nga dagiti tao, sanda nga dumdumngag. Isot gapuna nga iti sao ni Apo Diyos, kuna itatay gaputa, ni Apo Diyos kat saan na nga kabailan. Haan na nga palubusan nga agpatpatuloy ti kinadakes. Isot gapuna nga inkadeng na daytoy nga mapasamak tapno iti kasta. Dagitoy nga tao ngagtultuloy ngagbasbasol haan nga agtultulnog haan nga mamati awan ti panamati da. Daniel chapter 9 verse 10 to 11 makita tayo sadya. May sarita nga isudaytoy ket panang baot, it's God's vengeance against sin, disobedience, and unbelief, especially kadagiti Jew people. Talaga kas ano nga ta ati kinatangken ti ulo da. Ginggana kadagiti nga panpanawon.
or orayon da pala ang DJ Mesias nga isot mangisalakan kadakwada at tugaw nga kasari da ngam saan da nga amo nga isuja in pa ilansada ijay cross. AD 33 in pa ilansada ijay cross ni Jesus Christ. So unbelief, disobedience, data iti basol, continue sinning, data. So gapuna kadagiti tao nga saan nga umawat saan pay laeng nga mamati kin Kristo agpapan kadagiti nga panpanawon. Dumtang ti tiyempo nga maiparupok ti putot niya po Dios. Gapu iti basol kin panagsukir kin saan nga panamati saan nga panangawat kin Jesus Christ as the ultimate remedy for salvation. Dumteng dayti nga aldaw ket nakaaling gaget iti pasamak iti daytoy nga aldaw. Okay, iti reason. Number 2, why does great tribulation comes? It was prophesied. Very simple answer. It's God's vengeance against sin. The Bible says that. Adalan tayo na sa ti Bible, gapo iti daytoy basol disobedience ni Apo Diyos kanahin nga bauton palagi pandagi iti tao. Minsan nga kayat ngagnanayon nga kastat mapaspasama. Isot gapo na once and for all. Dumteng iti nakaro nga rigrigat ket ditoy iti pakasuutan dagiti suaminen nga tattao nga sumrek iti daytang tiyempo, Great Tribulation period. So number 3 reason why does God or why does great tribulation comes to end up wickedness. Kas kinunang itataytap nagpatinggan ti kinadakis. God does not contain sin. Nahan na nga pinanggap nga iti eternal kat adag basbaso. Although great tribulation saan nga iso daytoy iti perfect will of God kadagiti tattao ngem masapol nga maaramid daytoy. Tapno iti kasta ket umayton DJ perfect life nga intuding ti Dios nga mapasamak iti biag dagiti tattao asino dagiti tattao nga umawat kin Kristo. Kas manubot kin bangisalakan iti biagda. Although mapasamak iti great tribulation kadagiti mududi nga aldaw. Ngem ijay ayatan nga kakabsat isu ti final call of salvation. Kadagiti tattao makastrict sadyay. Although nagrigat tunti may salakan sadyay, gaputa ti pakaisalakanan sadyay ket bukod mo nga dara mapapatay ka. Patayin day dakada jay Antichrist, Anti-Kristo. Tidajay nga panahon. But later on, madiscuss tayo to dagiti nga paspasama. So, gaputa, nasagit tayo dayayon, inikanta lang iti, basit nga emphasis, may panggap iti ko na tayo nga nga salvation, gaputa, kasapulan tayo at mangisalakan. Kasapulan tayo iti mangisalakan, iti kararwa tayo. Gaputa, iti Romans chapter 3, verse 23, and Romans chapter 6, 23, makita tayo, for the wages of sin is death. Romans 3:23 tay so amin nga tao nagbasol da ket nagkurang da iti dayag ti Dios. So dijay sin miss the mark. Di kayat ni Apo Dios nga pagbiagam na mismo. Haam mo nga na target di kayat na nga biag nga pagbiagam na mismo. Di kayat ni Apo Dios di iti basol. Missing the mark. So remember, life ni Adam and Eve. The Garden of Eden, idin saad niya po Diyos ida sadyay. So they were coated by the glory of God. Sadyay awan iti basol. So nagragsak tagbiyag sadyay. Iti spirit ito iti Diyos. Iso tagwo-work ag function in the glory of God. So iti agman manifest iti biag ti tao. But here comes, di ko natay nga deceiver in short, the ulog,
In May, kat sinulisog na ni Eve, impakitan na kita ang minusar na ti mata. Di ko na tayo nga senses, ti mata, taste, wow. So, di deceive. Na-deceive is so na, in short. And then, inpasa na kin Adam. Although in the first place, amuda di jay sao ni Apo Diyos, di jay bilin ni Apo Diyos nga saan nyo. Sa nyo nga kanan, ti bunga, ti panakaammo. Sa nyo nga kanan, ti bunga, ti kayo, ti panakaammo, ken, ti dakes. Ta once nga kanan nyo na ito'y matay kayo ito, adi bumurong ko nan. Ti sao ni Apo Diyos kadakwada. Ngam, da ito'y nasikap nga ulag, iso ni Satan, in May, kat sinulisog na ni Eve, anyo ka di nga patsyan dayta, tanawanas nga kanan nyo dayta, agbalin kayo to akas Diyos. So makita tayo, no, kas ano ti kinasikap na. Haanga na ilasin, dayjay tao dayjay, inusar na iti senses. Dayjay tao, gayam anya. So nagpasuliso, na-deceive. So, inawat na dayjay, deceit. Inawat na ket isudaytan iti masasao nga the fall of man. The fall of man. Nagbasol da. So, idinalpas dam nga kinadaya bunga ti kayo ti panakaamukin ti dakas. Nay, kapay ngay lamo-lamo da magtung. So, the glory of God nga nang quote kadakwada ni Sabalin. It is because of that sin. So nagkurang da iti dayag ti Diyos. So the glory of God, ti dayag ti Apo, nagkurangan. Ngamana kayat nga sa word, nga naika nga totally, di spirito ni Apo Diyos, ijibiyag ti tao, the Adam and Eve. Gaputa ti spirito, iso dayto iti connecting. So dayto iti mag-connect kada tayo kini Apo Dios. Tapno maawatan tayo, di kayat ni Apo Dios. So the Spirit of God, ada di inner being tayo, ngem gapo iji basol ayatan niya kakabsat, napukaw dayta. So nga the glory of God ket nawan, ngem in short, inkari ni Apo Dios. So diya messianic prophecy nga ni Apo Dios kat nagparti iti animal kat diya kudil dito yung animal kat iso iti panang bado na kada Adam and Eve. At the first place, idi nakita ni Adam and Eve nga sila lamo-lamo da panda nagbirok iti igos, bulong ti igos. Ngay so dito iti dinaid da nga pinagtapis da, pinagbidang da. Pero saan nga makaanay? Ang nga makanay iti, aramid iti tao. Nga makapalintag iti basol na. Hindi prophetic, o messianic prophecy. Hindi ko na tayo nga lalat ti animal nga naikawus kadakwada sa jay kat awan sa bali nga sarsaritaan na nanti ni Jesus Christ. Ngay so dito iti mang palintag iti tao. Ti aramid ti tao sana kaya nga palintegan. Tinaimbag nga aramid ti tao hana kabaalan nga palintegan iti bukod na nga bagi. Nila ang aputan niya Hesus Kristo pamatikin kwa na. So dito iti mang palintag kada tayo. In connection di adal tayo nga disobedience can unbelief, dagiti Jew people can kadagiti tao pay nga saan nga mamatpati kini Jesus tagda mga panahon, uray may kaskasaba madengdengeg dangam saan da nga patpat yun. Iso daytoy umay iti panagipales panang baot niya Apo Diyos kadakwada. At the time of great tribulation, a final call and salvation. Dupuna kadagiti panpanawon tay tata. It is the law of grace nga freely
nga maipaay kanya tayo ti pan nakaisalakan baban lang ti pamating nagrigat nga awaten ti tao. Apay gapo ije kayat dayti nga bagi. Gapo ije kayat dayti nga lasag. But with thanks God, di nagbiag tayo iti bason. Gapo ta nagpa-dominate tayo ti kayat dayti nga lasag. But now, napalintag tayo, na i-release tayo iti DJ nga basol, kat nagbalin tayo nga baro nga parswakin Kristo Jesus. Amen? So, praise God. Iso data ti reason, nga kinunak idi na palpalabas, nga antay nga makastrik ijay, Great Tribulation. Dagiti laang da tao nga nag-reject kini Jesus Christ. Although nangaganda iti, may panggap iti Gospel of Christ, pakisalakanan, awaten yon. Yung handang inawawat, handang pinapati, ti panakaamuda, bimatuda nga sa nga matay, kasi papatyanda, anda nga nagdengdengag, nirikpandat lapayag da, kasi lang nagbalinod nga, gagatul ti lapayag da dayjay Ebanghelyo ni Kristo, kinaykayat da nga dinengdengag dagiti. Sasao nga mangayaw awan kadakwada. So daytoy nga tiyempo. Bautan niya Apo Diyos ida. Ti dayjay Great Tribulation. Dagiti tattao nga sumurag sa jay. Ngam dagitin tumot tattao nga danto ti panakamuna iti Ebanghelyo ni Apo tayong Hesus Kristo iti dayta nga tiyempo. I believe nga maisalakan da. Gaputa apay iti tiyempo nga panakatorture da, panakaparigat da. Gamit iti dayjay tiyempo nga panaka-quote up the church. As in nga every tongue confess, every knee will bow that Jesus Christ is Lord. Philippians chapter 2. Iti panaka-quote up iti church, dagiti mabati as in nga makita danto nga maipangato ti iglesia sumabot dakin Kristo ijay tangatang. Ijay tuag sangit danto. Itinakaro ngam naladaw ton ti amin. Makastrik dano si bibiyag danto pay ijay Great Tribulation. Ngam adanto dagiti maisalakan iti dayjay Great Tribulation period. Later on kitaan tayon to. So, but iti daytoy nga points kakabsat under the why question, nakita tayo ti 3 reasons why tribulation occurred. Number 1, it was prophesied. It's God's vengeance against sin, disobedience, and unbelief. Number 3, to end up wickedness. Dayjay Mateo chapter 24, 1b, ket uri ka ano awanton ti kasting nga mapasamak. Daniel chapter 9 verse 27, ang talinaed to sa jay aging ga amadusa, tinangikabil iti daytoy ket dumteng ti kanibusana na kas intuding ti Dios ken kuana. Yon. It talks about the Antichrist, false prophet, and Satan, who gives the power over them. So, agpatingga iti kinadakas. At the end of the 7 years tribulation period, umayto di kunatay nga the second coming of Christ. So after ito sa JT 1,000 years, then after that within that 1,000 years maikulong ni Satan, the bottomless pit, and then after 1,000 years mapalubusan ni Satan manan. Isa daytoy kunatay nga panagalsada ijay na santuan nga syudad, pero daytoy ti end iti kinadakas ton. Ta maabak to iti armada sa dyan ni Satan, maabak to suna. So nga amin nga evil forces, evil spirits, pakaramanan dagiti tattao nga napasurot na. Ken kadagiti tattao nga natayon nga natayon nga awan ti Kristo yubiyag na mapagungar tanto iti dayta nga tiyempo malsada ijay na santuan nga syudad makidangadang da.
So the saints and the wicked souls and Satan ken kadagiti galamay na addan to sadyay mangyari iti ko na tayo nga war nga maabak to ni Satan sadya, and after that the Antichrist, false prophet, Satan mai tapwak danton ij lake of fire, and that's the end of wickedness. So after that adanton iti new heavens and new earth sa dayjay. So naka excite no kada tayo nga Kristiyano ket imagine tayo dayjay nga pasamak parang story lang nga very exciting, true story talaga daytoy kakabsat iti biag tayo nga ang angaw isut gapuna nga encouragement kadagiti kakabsat nga agbuybuy awam pay ti Kristo iti biag na ken dagiti saan nga mangipapapati ti pamati na ipapati tayon. Ano ako naen nga agtalinaed ka diti lubong itaginggat ingana nga bimmato ti biag mo agtungpal amin ti tao ti pannakatay. Sutya po na, ngagmasirib tayo, denggen tayo ti sao ti Apo santay nga iyaleng-aleng. Dapat tiyempo tayo nga agadal iti sao ni Apo Diyos, i-meditate tayo kuma, analyze tayo kuma. Amen? So praise God, nakita tayo, what question, why question, and number 3 question is, diti question nga, when question. So when question ket isu daytoy iti saludsod nga mausar tapno ma-determine tayo iti time of occurrence of the Great Tribulation. So right after the rapture of the church nga kinanaktatay ken sinaritak manen idi na palabas nga nakisawa kanyayo nga right after the rapture of the church isu daytoy iti great o starting iti Great Tribulation. Revelation chapter 3 verse 10 to 11, kunana di NIV, agsipod ta tinungpal mo tibilin ko nga anusam nga ibturan, ti panagsagaba ay wanan kan tumet inton dumteng, it denotes time inton dumteng, tiriribo, apakasuutan ti amin at tao iti sangalubungan. Umayak iti mabi, salwadam nga rod, ti adaking katap no awan ti mangagaw, iti gungunam. So dito'y the word intun dumteng ay wanan kan tumat intun dumteng anyat ket nasa uwan detoy ti isu daytoy iti rapture wano panaka-caught up iti church when Jesus comes for the saints may naalaan dagiti kukan dagiti nobya ket before nga mapasamak iti tribulation period dito'y tayo, dito iti rapture. So before nga start iti tribulation period, ma-caught up ngomon una iti church, iti iglesia. And then after that, so dito'y maton iti rugi, iti great tribulation period. So nagets tayo yung point, my dear brothers and sisters. So right after the rapture of the church, so data, iti time of occurrence or starting point iti tribulation period. So very clear kanya tayo na dyan na ito nga kabsat ulitin. Dito iti ayan tayo, present time, and then this is the rapture. So dito iti starting point of tribulation. Before nga start the great tribulation, ma-rapture iti church. Right after the rapture of the church, isuntungutan dito iti panagrugi iti great tribulation. So very clear. Ano kaya mo sumurek sa jay, kat sa mo nga mahangka mamati, nga umuna nga ma-rapture iti church, nga namati kin Kristo, dagiti so amin, nga namati kin Kristo nga napud no ma-rapture da. Kat no sa amo nga patyon, nga before Great Tribulation period, kat ma-rapture ka, something wrong with your faith. Pero ako nga ipapilit. But the Bible says, how many theologians nga adaan iti harmony na daytoy views da all about iti pre-tribulation, tribulation, and post-tribulation period. How many theologians dagiti tattao nga society apong may explain iti Bible ket
halos parehas tayo iti ibagbaga. And the Bible says that. No nalison tayo iti grammar dagiti passages dagiti Bible kasta ti ibagbaga na. Ngam adu dagiti tatawor nga mamati nga kasta ti mapasama. Ket amok nga naawatan tayo gapo ta ti pamati ag taod ti pamati. Ag taod iti panagdengeg, I mean. Romans 10:17. Ti pamati ket mapataod gapo ti panagdengeg. Ket no saan tayo nga patyen dagiti dengdengen tayo nga biblical nga sao ni Apo Dios, adda kanya tayo dayjayen. But at this point, iti kayat ko nga ilawlawag. Before the stars of great tribulation, marapture pa nga umuna iti church. So napudno nga church tayo, hantay nga makastrik sa jay. Amen? So praise the Lord. So my dear brothers and sisters, once again, kas kinunak itatay, Great Tribulation, biblical analysis. So, iti inusar tayo nga mang-scrutinize, mang-studyar, iti mystery, iti dayo word nga Great Tribulation period kat 5 W's and 1 A's. Ngam gaputag kurang tayo iti oras. Ayat nga kakapsat kat putdek pay daytoy iti pagbiit gaputa ag kurang tayo ti gapu iti kunatay storage problem, but later on ituloy tayo nto. So nakita tayo iti why or what, why, when, and then dapat ti talo nga nabatbati, and then later on maituloy to daytoy. So see you later.